Райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ ног ахуырадон азы хӕрдзысты тӕвдхӕринаг. Федералон бюджетӕй уый тыххӕй рахай кӕндзысты 140 милуан сомӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иу сихор аходӕн аргъ уыдзӕн фӕндзай цыппар сомы ӕмӕ фӕндзай капеччы. Ныридӕгӕн кусӕг къорд архайы сӕрмагонд меню саразыныл. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм ӕхсӕзӕм февралы Паддзахадон Думӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы комитет Законы проектмӕ ног ӕркасты фӕстӕ бафыста уагӕвӕрд, скъоладзаутӕн лӕварӕй цы мбӕлы, уыцы тӕвдхӕринӕгты домӕнтӕ. Ивддзинӕдты фыст куыд ӕрцыд, афтӕмӕй райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ лӕвар тӕвдхӕринаг боны дӕргъы иу хаттӕй къаддӕр хъуамӕ ма хӕрой. Уыимӕ ма менюйы хъуамӕ уа тӕвдхӕринаг ӕмӕ тӕвд цыминаг. Пайда кӕндзысты федералон, регионалон ӕмӕ бынӕттон бюджетты фӕрӕзтӕй. Скъолаты аходӕн кӕныны хъуыддагӕн дзуапп дӕтдзӕн ахуырадмӕ наукӕйы министрад. Фарстайыл бакусӕн уыдзӕн ацы аз, фыццӕгӕм сентябрӕй 2000 ӕртыккӕгӕм азмӕ. Абоны бонмӕ 208 скъоладзауты хӕрӕндӕттӕй ӕвддӕс сты цалцӕггӕнинаг. Дыууӕ скъолайы та нӕй буфет кӕнӕ хӕрӕндон. Фӕлӕ сентябрьмӕ ацы хъуыддагыл бӕстонӕй бакусдзыстӕм. Пищеблоктӕ хъуамӕ иууылдӕр дӕттой ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапп. Афтӕмӕй ног ахуырадон азмӕ райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн тӕвдхӕринаг хӕрын кӕныны тыххӕй уагӕвӕрд йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд уыдзыстӕм цӕттӕ.